ua vela le fala i lenei Sapati, ua lagona foi le velavela mai o le tau. Ae viia ma faafetaia le Atua i lenei Sapati i le matagofie o le feoaiga o le fanau a le Atua. Amene. E momoli le faafetai i le tou silasila mai i le matagofie o le ufugalaau i luma nei e faatusa i le matagofie o le Atua o lo o tatou tapuai ai. Faafetai i le tina sa ia tapenaina le tatou malu matagofie i lenei taeao. Faamanuia le Atua. Ia, faafetai i susuga toeaina e tafu, e le mafai ona faagaloina le susuga toeaina mai le Lupe o Soaga mai Magiagi, Ekalesia Malosi mai Magiagi, i le faafeagaiga matagofie, ia aemaise foi le susuga Siva mai Leavaa, sa faapea ona molimolina a tatou talosaga i lenei afiafi, viia le Atua. Ou te le iloa po o le a le mea e ala ai lou fiafia i lenei mea o le pasi. E fai lava ma faalavelave i le matou aiga i amata mai lava le afiafi o le Aso Gafua, sole, ua se aoga tatou pese lea. Ia atonu e te le iloa po o le a le mea e ala ai lou fiafia i ai. Ae viia le Atua, matagofie, faafetai i le aufaipese lagosa, e ese le matagofie. Matagofie tatou malumalu i lenei Sapati. Vaavaai atu le aemaise le sao o susuga i Talaau, susuga ia Kope. Ese le matagofie o lea ua atoa tino o tama. Aia, ua atoa tino o tama i le tatou viiviiga ma tapuaiga i le tatagi mai o mea faifaili e lagona ai lou loto lou agaga vivii ae i le Alii. Amene. O le tatou lauga i lenei Sapati, e le o se lauga umi. Le iloa ua outou masani nei ia te au ma lau faasoa i luma o le fata e le o se tagata e fai mea umi. Pe le iloa po ua ta se fia i lenei taimi. Ta se fia ma mole muitui. O le ua uma la la. Faafetai Tama i lenei Sapati. Faafetai tele lava i lenei avanoa. Tulai lau auauna i luma o le fata e momoli se feau aua ia lou nuu. Faafetai tele lava Tama, faamanuia mai ona o Iesu. Amene. Ia, o lea foi e matau atu o lea e tatou te faatasi ma le toa susuga i le faafeagaiga. Pula, Pula Vinaka. Thank you very much for spending your last second with us. And we miss you when you're gonna go back home. Hopefully you come back again. Yeah, we meet again. Yeah. O le te manao sue lau lau Tusi Paia faamolemole le Ekalesia. I le Luka mataupu 19. Fuaiupu e 41, seia faagata ma le fuaiupu e 44 faamolemole. Lau Tusi Paia i le Tusi o Luka, mataupu 19, a o lona fuaiupu e 41, 44, ese le taua ia te au o le vao lenei. Faamolemole le Ekalesia, Luka mataupu e 19, fuaiupu e 41, seia faagata ma le fuaiupu e 44 faamolemole. Afai ua maua, tatou faitau faatasi ia. Faitau. Amen. O le fesili mo tatou Sapati lenei, aisea na tagi ai Iesu? Aisea na tagi ai Iesu? Ia, ke iloa le tele ia o le mau tagi. Why Jesus Christ? Ia, o lea ou te vaai atu i ai ia Tini ma ua na na fai ama fai atu ai fai upu na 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 mo me na. Why Jesus Christ? Ah, aisea na tagi ai Iesu? Ma e o le mau lenei, e ese ma taua le Ekalesia. Tou te manatu mai le aai o lou finagalo i le feau Sapati lenei. Ua tagi Iesu, ona o le alofa na ia tuua ai le lagi, ae afio mai le Faaola i lona nuu i le faafanoa o le afe ma afe o Ierusalema, ona o le tauaso faaleagaga ma le loto maaa o i latou na ia afio mai na te laveaia ma faamanuia. Amen. Tou te iloa outou le Ekalesia, o le ata o le vao lenei, fai mai le ata o le vao lenei, ua tuua e Ierusalema, po o tagata o Isaraelu, le ala e manuia ai. A o le a le mea ua latou faia? Ua latou faia amio ma tu ma aga e tetee atu ai i le laveaiga a le Atua. Ia, Ekalesia, ou te iloa e tele lava le mau tagi. Ioe, tele le mau tagi. Afai sa e tagi i le tala atu ananafi, pe i ai se faafitauli na e tagi ai, e i ai le taimi ou te tagi ai pe a ou tu atu i luga nei, ona o le ootia o lou loto i le faaaogaina o le tagata faatauvaa. Ioe, e i ai le taimi e toia ai ou loimata pe a e tu i luga nei, ona e maofa lou loto i auala na aumai ai oe e le Atua faatu i luga nei. Pe a e mafaufau i le olaga leaga sa e i ai. Amen. Peitai o le tagi Iesu nei nei le mau lenei, fai mai ua tagi Iesu i le alofa i ona tagata, ona o le teena o le fesoasoani ma le laveaiga na afio mai lalo nei e laveai. Ia, o le a tuutuu mai le tatou lauga ia tatou. O lou tino, o le manumanu lea o le Atua. Ou te iloa so o se taimi lava e te fai ai se mea leaga, e le o tutulu i ai Iesu mo oe ma au. Amen. O le taimi lava e te fulitua ai i le Alii ma e foi e fai le agasala, e le o maligi i loimata o le Alii. E le o maligi i loimata o le Alii ona o oe ma au tagata agasala. Tou te iloa le nuu lenei, ma e moni ma maoni tala a le Tusi Paia. A i ai sou taimi na e vaai ai le tusi o le finauga tele e fesoasoani ia te oe. O lo o faamatala mai ai sauaga matuia na oo i le nuu nei o Isaraelu i le matagofie o le malumalu. Tou te iloa, ina ua savali Iesu i luga o le mauga, iloa atu e Iesu le malumalu i Ierusalema i lona taatia mai. Ma o le taimi lava na iloa atu e Iesu le matagofie mai o le malumalu ma ona pa matagofie, fai mai o le taimi lena na maligi ai lona loimata, tagi ai Iesu. Aisea? Na iloa lelei e Iesu e maumau le matagofie o Ierusalema, maumau le aulelei o le falesa ma ona pa lalelei. Maumau mea uma lava i lona matagofie lona taoto mai. Peitai, e i ai le taimi o le a omai ai tagata leaga e talepeina i lalo ma soloia i lalo pa i Ierusalema, ona ua teena e le nuu le laveaiga a le Atua. O le Salamo 132 faamolemole le Ekalesia se i sue. Salamo 132, a o lona fuaiupu 13. Salamo 132, lona fuaiupu 13. Afai ua maua tatou faitau faamolemole, Amen. Tou te iloa outou o le o le o le o le senta lea o Isaraelu o Ierusalema. Na filifili ai e le Atua Ierusalema e avea ma ona nuu. Ia la tuutuu mai feau ia tatou. Ou te iloa le Ekalesia, e le teitei e nofo i le nofoa lena. Amene. E le teitei e nofo i le nofoa lena ma matou tu atu nei. Aisea? Na filifili lava oe e le Atua e te i ai i totonu o le malumalu lenei Sapati lenei. Amene. Na filifili oe e le Atua e te i ai i inei. Aisea? Leaga e silafia lelei e le Atua le tagata. Ma o Siona, o le faatusa lea i Ierusalema. Ma na filifili foi e le Atua Ierusalema e avea ma aai, aai o lona nuu o Isaraelu. Tou te iloa le Ekalesia, O lou tino o le malumalu i le taimi nei. Ua uma le taimi o Ierusalema. A le taimi nei. O tatou tino o le malumalu lea o le Atua. Amene. Ua filifili oe e le Atua e tausi lelei lou malumalu, lou tino, o tatou tino. Ioe. Afai na sa e tuua i se aso, aua e toe tuua i se aso. Aisea? Leaga o le malumalu lea o le Atua. Afai la sa e tuua i se mea ola, tala ia oe aua e toe, aua e toe tuua i se mea ola. Aisea? Leaga ua filifilia lou tino i lea Atua. Afai sa e palau vale faalima i le vaiaso lea na tea nei, e tala atu mai lauga, aua e te toe palau vale. Aisea? Leaga o tatou tino o malumalu ia o le Atua. Amene. Se i sue lau Tusi Paia faamolemole i Isaia, mataupu e 5, a o lona fuaiupu muamua e oo i le 4. Faamolemole. Isaia mataupu e 5, a o lona fuaiupu muamua se i oo i le 4. Afai ua maua, faitau mai faamolemole. Aua fua mai ai i le leaga. O lenei, o outou e nofo i Ierusalema, katoa ma tagata o Iuta, ina faamasino mai ai ia te au ma latou ine. Se a ea se mea e toe fai ai latou ine ou te le i faia? Se a foi le mea ua fua mai ai vine leaga, a ua ou faatalitali ia fua mai ai vine lelei? O lenei, ou te faailoa atu ia te outou le mea ou te faia i latou ine. Ou te aveeseina lona aai, ona ainaai lava lea. Ou te solia lona auvā, ona solia lava lea. Amen. Tou te iloa outou le Ekalesia. Tou le mai o le faapalepale o le Atua i o tatou olaga. Tou te iloa outou o le mea lea na tupu ia Ierusalema. Tele ia o le avanoa na tuu ai e le Atua i le nuu. Amen. Tele ia o le avanoa fai mai sa tuosuosina ai autafa o le laau o le tala faafaataoto a le perofeta Isaia e faatatau ia Ierusalema ma lona amio ma lona faaavanoa. Fai mai, toe tuu mai ia lenei tausaga e tasi na ou teuteu ai lau tugavine. Fai mai sa ou sua tosina faataliolio lona tafue ina ia goto i ai le vai ma ia fua mai ni fua lelei. Ae fai mai, talofa, talofa i le faifaatoaga sa faasali le fia tausaga e fua mai ai le vine lea. Tole ae fai mai e fua mai. E le taulia se faaloaloa. Amen. E a taua le Ekalesia lenei Sapati? A o mafaufau au i lou olaga, pau faatolu e pe pau faafa. Amen. A ua faalogo atu lava ua toe foi toe fai le mea sa fiafia i ai. Peitai, ou te faafetai i le Atua i lona faapalepale. Amene. Fai mai le perofeta o Isaia, fai mai, na toe tuu lava le avanoa, toe teuteu ai le tungavine. Viia le Atua i lou alaala mai. Amen. Ma o oe e le isi tagata o lea e fetaui ai le mau nei. Ioe. A lea ua e alaala mai i totonu o le malumalu o le Atua, o oe o se vine la lelei i lenei Sapati. Amene. O tatou o vine o lo o faamoemoe mai ai le Atua po o a ni fua e tatou te fuaina atu. Faafetai uso nei, ou te iloa e feoloolo lau alu i lalo i le toeaina lea, toeaina le ta. Ou te iloa e feoloolo lau alu i lalo i le toeaina lea, ae faafetai lava mai auala le Atua. Amen. Lea ua alaala atu toeaina, ua teuteuina foi e le Atua lona soifuaga. Ioe, ma lou foi soifuaga. Ma le soifuaga foi o le tiakono lea le tevagalo ia tatou. A lea ua teuteu e le Atua. Amen. E ui lava ina leaga le tagata, ae tuuavanoa mai pea le Atua ia i tatou. Amene. Tou te iloa le Ekalesia, vaai le avanoa i misi. Na ala ona tagi Iesu, na tagi Iesu ona ua teena e Isaraelu le laveaiga na afio mai e laveai. E a taua i lenei Sapati? O e teena le galuega a le Agaga Paia i lou olaga. O e teena le Agaga Paia o le Atua o lo musumusu atu ia te oe tautua le Ekalesia. O e teena le Agaga Paia o lo musumusu atu ia te oe ia e faamaoni le Alii. Ma e le iu vale le tatou savaliga i le Ekalesia. Ou te manatu e le o toe umi se tatou lauga i lenei Sapati. O le mau, ou te fia aumaia se fesili. O a ni amio a le nuu lenei? O a ni amio a le nuu lenei? Se i sue tatou tusi le lua Nofoaiga a Tupu e 36 lona fuaiupu 16 faamolemole le Ekalesia. O a ni amio a Ierusalema? O a ni a latou amio na ala ai ona sauaina i latou ma faaumatia e Tito ma le Malo o Roma, ua soloia uma i lalo pa ma le malumalu o le Atua. Afai ua maua lau tusi le lua Nofoaiga a Tupu e 36 lona fuaiupu 16 faamolemole, fai mai amene. Ia, afai ua maua tatou faitau faatasi, faitau. Amen. Fai mai ia le susuga Sese i le vaiaso lea na tea nei, na ua manino ia te oe i lau faitau. Amene. Na ua e faitau i ai i mea na ala ai ona teena ma faaumatia le nuu, ua amio ia le nuu a le Atua. Sa ala ai ona oo ia i latou le faafanoga. Ia toe sue lau Tusi Paia i le Mateo e 23, ma lona fuaiupu e 37. Faamolemole sue mai le itufale lea e i ai ia ita ma le vaega lea i le itufale lea i le Mateo lena e 23, lona fuaiupu e 37. Ia sue mai ia le itufale ma i ai le isi ma taitai i le Ioane e 5, a o lona fuaiupu e 40 ma le 42. Faamolemole le Ekalesia. Afai la ua maua le tatou Mataio lena e 23, a o lona fuaiupu e 37, faitau. Ierusalema e, Ierusalema e, ua le faasiotia perofeta ma fetogi ma e ua auina atu ia te oe. Ua tele lava ou manao e faapotopoto i lau fanau, e pei o le moa o nofo futai i lana toloai i lalo o lona aao, ae le mafai outou. Amen. Ua outou vaavaai ai le Ekalesia i amio na ala ai ona soloia i lalo le malumalu o le Atua. Ua le tusa le malumalu ma amio a tagata. Amen. O le malumalu lava ia o tagata amio lelei ma tagata e latou te talia perofeta a le Atua. Tagata e latou te talia poloaiga a le Atua. A o le a le mea lea e tau mai i le mau? Fai mai ua latou fasiotia perofeta ma latou te teena. O le sau, matua tele le faaletonu. Se i faitau mai le mau o le vaega lea le tufale lea faamolemole. Ae le mafai outou ina omai ia te au, ia outou maua ai le ola. Ou te le manao i le viiga mai tagata. E toe faitau faatasi mai faamolemole. Ioane 5, fuaiupu e 40 ma le 42. 41, 42. Ae le mafai outou ina omai ia te au, ia outou maua ai le ola. Ou te le manao i le viiga mai tagata, ae peitai, ua ou iloa lava outou, e leai so outou alofa i le Atua i totonu ia te outou. Amen. Ua outou iloa mai amio le nuu. Outou matau mai amio le nuu le Ekalesia. O tagata e le alolofa i le Atua. Amene. O tagata tinana tele vavega na faia i le Atua a tou maimoa i le tala faasolopito o Isaraelu, pau lea o le nuu na savavali i totonu o le sami ulaula. Pau lea o le nuu na toulu mai meaai mai le lagi ma tausi ai lo latou soifua. Amene. E le i alu sa latou tupe e tasi. Pau lea o le nuu na ona tutū ma vaavaai, ae afio mai le Atua ma tau le taua mo i latou. A o le a le mea lea e fai mai le mau? E le alolofa i le Atua. Amen. Ekalesia. O le faamalosi mai le auga Sapati lenei. Ia avea le tatou valaauina ia o tatou alolofa i le Atua. Amene. Leai lava se isi o tatou e le gaoa le ala na ui mai ai. A e toe mafaufau la i le gaoa lena, ona e mafaufau loa lea i le. Sue lau tusi Faataoto e 9 lalo e 20. Tatou mau mulimuli na. Tatou iloa le mafuaaga na tagi ai Iesu, ona o amioga a le nuu, o le latou le faalogo, ma le latou le usiusitai, o le latou teena o lona alofa, o le latou teena o ana poloaiga, na iu ai i latou le leaga. Afai ua maua le tatou mau mulimuli lena Faataoto 9 lalo e 20, faamolemole le Ekalesia, ona tatou faitau ai le faita. Amen. Ekalesia, leai lava se isi mea e te maua ai le te maua ai le poto. Na o le Atua. Na o ia e toatasi e faatonutonu folauina le tofa ma le uta, le poto ma le atamai, tatou te faia ai faaiuga lelei o tatou olaga. Aua ne i galo ia te oe ma au, o le taimi lava e tatou te o ese ai ma le Atua, taimi lena e maligi ai loimata o Iesu. Aisea? Fai mai le mau a le Luka lea tatou faitauina, Maimau e pe ana e iloa i le aso lenei, Ekalesia Hawke's Bay i mea e te manuia ai, peitai ua e tuua, ae u mai lou tuua ae e savali ese. Fai mai le faamalosiaga o le mau i le Teuteronome mataupu e 28, tele ma tele manuia o lo manao le Atua e faamanuia ia i tatou. Fai mai e te manuia i lau ato, e te manuia i lou fanua, e te manuia i tonavine ma fua o au faatoaga. Pe afai tatou te filifili, tatou te usiusitai i le Atua. I le suafa o Iesu. Amene. Ia, palau atu le aiga lea. Ia, mai faauma le tatou sauniga e ala i le viiga. Faafetai. Thank you.